trí, dó, haon, náid, bheo stochas. Tí riomh seo bhíon ag léamh na Nuacht as Meiriceá don ine an tochtú láidí ag márta 2016. Bhainnean mór fictiúr an leathanna tosaí le Inimircigh sa Ghréig, pictiúr de Inimircigh ináit dar bhenim I dómení atá. Tá an campa Inimircigh báite amachchas amach in isce bháistí nó b'fhéidir isce cléochlú an éirí. Is féidir fáil eiceil chúl a thóg an wacadóin chun na Hinnimircigh a thuirmeasc chosúil go bhfuil gairí leis tá na Hinnimircigh fós thaobh na Ghréige de. Sé tá cuma dearóil na Hinnimircigh sa fictiúr go dtibhin tá siad ina suí in chlábar. Tá cuma dearóil amachchas amach orthu. De réir an scéal tá na leis iompairthe ag curtha ar maoil. Tá siad ag dó ámad le fannacht te. Tá ladran ag fuileáil os a gcín. Scéalbocht amachchas amach. Tá an chaibhlint idir Apple agus an FBI ag leannacht de radhaidh. Tá an FBI os comhair cuairte ag iarraidh go gcuirfí íochail ar Apple an glas amhaint de iPhone le duine de na hionsaíthóirí a dionsaí cóisir nullag California 2000 fiú má bhíonn an bua ag an FBI sa chás cuairte seo tugann an scéal le fios go mbeidh foireann Apple drogalach agus iad ag tuairt na cabhrach dóibh. Agus diaitach an easpa cabhraí seo bach a chur ar éon rialú dionthach an chuairteoachtarach. Mar sé an chuairteoachtarach níl mé cinnte. Cibé tá an FBI ag úsáid an scéal seo mar céir é an bhí focail agam agus tá sé dearmataí agam so chaithim mé é lorg gan bhfuil isciil. Agus ní hí an focail é a raibh mé súil leis. Fasach
sé fasach an scéal atá bhain. Gan leiscéal níos caithfí mé a bharcail sa bhoclúir. Se húsan seo. Ní tá sé hísan sin. Má éiríonn leis an FBI sa chás seo úsáid fir é mar fasach. Is chosúil go bhfuil 7 telefón eile a bhfuil an FBI ag géirí lámh a leagan orthu. Well, tá lámh acu orthu peine féin ach tá siad gleasta. Sé ní chréidim focail den scéal seo dálainn scéal. Chréidim se go bhfuil na iPhones oscailte ag an FBI a bhfad ó shin agus níl sa scéal seo ach iirecht a chur na laigh ar dhaoine agus b'fhéidir ábhar scéimhlitheoirí go bhfuil na iPhones níos gleasta ná mar atá siad ach sin é mothúirim agus ar nó tá mise paranoid. Sin focail inis nach bhfuil Gaeilge agam ach an bhfuil Gaeilge sin cheist paranoia. Sé, so níl Gaeilge ach bhéilú tá mé breanú sa cheann eile reagadh na hagla. Paranoiach. So, sin. OK. Tá an túchtarán tar éis iarthóir ainmnú don chuairtúchtarach fuair na chúfásach is scéal é tá ainm dearmataí agam hena fin imithe cibé fuair duine den chuairt uachtarach básla déanaí agus tá cead ag an uachtarán atá ann giústí spreithimh nua ainmnú agus tá fearr dar bhenim Merrick v Garland ainmnithe aige. Tá déanlaití an teannaid tar éis ghlacha leis le fonn go díoghrúiseach ar a chuairt go dtí an Capitol mar ainmní ach níl na poblachtánaí sásta in éair. Go deimhin tá na poblachtánaí sa seanad á chaitheamh as ginn agus a tuairt bat agus bóthir dó. Tá sé bheagnach tráscair sa seanad agus i dul isteach sa tráscair seo tá na poblachtánaí ag géirí an chunspóid an chainte leog seo faoin ainmnúcháin uairú ach níl is agam an éireúil leo. Bhaí gan dabhairt ba an túchtarán Obama ag caitheamh anchuid díograis
ar a gceist seo. Rud thaisteach faoi Garland ná an a chúlra agus a stíl. Tá mealltocht ige ar an dá-thaobh. Gus chafar rá tá gradam ar le faighte ige. Sé sin is anmh go bhfuil tarraingt ige ar dháithaobh na polaitíochta go háirithe i dtréimhse déailte mar atá againn. Ach is léir ná rialaigh sé mar a rialóach cheart chreidmhacht de híomh amháin nó de híomh eile. Agus sin ceann de na rudaí atá ag chur áthais ar lucht an Inimircigh gur bheag chúis a bheith ag na poblachtánaí seasamh ina aghaidh. Hena féin gan éon dabht tá na scrúdaíthóirí agus na fiosrúthóirí amach ag fáil amach civéad rud is féidir leo faoin duine seo. Chaid Zéral Franken. Tá cleacht ige ar áféis aithint a deir sé agus chluiseann sé áféis agus díchéalaí inis a deir sé. Ceach go leor. Tá an své le Hillary Clinton sa rás déanlathach don Inimircigh de iarthóireacht toghchan na huachtaránachta agus tá an New York Times ag tuairt le fios go bhfuil grúp amháin ag cuireadh na cruinne go láidir dúltúide sin iad fir-gealla. Réigean gur thug siad tacaíocht de agus ag lorg an Inimircigh sa bhliain 2008 agus tá an gné seo den chaibhlint den feachtas ní chaibhlint ag baint creatha as déanlaití sinsearacha go háirithe i dtaobh stát atá faoi dhispóid. Níl lucht straiteis an pháirtí a géirí go gáiltheach Hillary Clinton stát margheall ar fir-gealla go háirithe a bheith ag cuireadh na cruinne mar dá dárlóch sin tar seans maith go raibh an stát sin i dtreo Donald Trump agus ní dóilm go bhfuil aine chlé ná láir ag géirí sin. Tá an chunspóid i Michigan ag leanach de radhaidh.
Deir Governor Michigan atá nis báite sa chun spóid freisin gur chuirú ní chomhairle I dtaobh na neacrochtaí le huisce Flint. Deir seisean go cráifeach nach rá dar lena chomhairleoirí nach rá na fadhbannaí anróiteach ná róghánna in éachair. Sin iad na mórscéalt ach sílim go bhfuil go leorán a caite go morthab agus leanfaí mé a raibh le scéalta beaga sa chéad taifead eile. Agus mar a tharlaíonn tá mé gíre an uaim seo a heastáil cibé. So go dtí an chéad ceann eile, fágam slán agaibh agus tásúla gom gur bhain sibh tainmheas.